Jæja, Glæ, Sigur og Þrótti eru byggameistari, hvernig tilfinningin? Bara gjössalega geggjus, sko. Þetta bara ein besta tilfinning að vera byggameistari. Hvernig fannst þið leikurinn? Mér fannst bara að eftir að við komumst í 2-0 þá fannst mér að vera bara með þær náttúrulega voru alveg góðar, sko. En þú veist, mér fannst við bara ekki verið hættu, sérstaklega eftir að skora þriðja markið. Og kannski stuðningurinn, þeir eru ennþá að syngja á tralla fyrir átæði, hvernig var þetta, stuðningurinn? Bara geggja, þeir stóðu svo ógeðslega vel og þróttararnir líka, kötturarnir, þannig þetta var bara geggju stundin í Laugardalnum. Kannski að þessi var þetta þig, þú ert byrjunarliðsmaður í A-landsliðinu, allt ekkert að fá þetta í atvinnumennsku? Það kemur bara allt saman í ljós og bara næstu mánuðum. Hvernig metur þú samt tímabili, annars segir þetta í deild, byggameistarar, konur í riðlakeppni í meistaradeildinni, hvernig metur þú tímabili? Ég meni þess að staðan er núna, þá er þetta bara frábær tímabil, byggameistarar og komna svona langt í meistaradeildinni, það er bara frábær árangur, þannig við erum bara sáttum með það.